Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Siz Haberler informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve biz bugün yüz bergen vaqialarnen tanış etemiz. Qırımda qanunsız yerlerde ticaret ile oğraşqanlar içün para cezası eki kere köterildi. Canköy rayonınıñ Bay Könçek köy mektebi qapalacaq. Moskvada NAT halqara kongressi öz işini başladı. Çöplük meselesi Qırım ealisini raatsızlatmağa devam ete. Rusiye prezidenti Vladimir Putin Aleksey Ulükayevni iqtisadiy inkişaf naziri vazifesinden işançtan çıqqanı içün boşattı. Bunı devlet başınıñ matbuat kâtibi Dmitriy Peskov haber etti. İqtisadiy inkişaf nazirliginiñ sabıq yolbaşçısı, Rosneft birleşmesi Başneft yermay şirketiniñ aktsiyalar devlet paketini satın alınğan vaqıt eki million dollar miqdarında habar alğanında qabaatlana. Ulükayev para alğan vaqıtta yaqalandı. Salı künü mahkeme onı yanvarniñ on beşine qadar ev apsine yolladı. Taqiqat komitetinde qayd ettiler ki, Ulükayevniñ qabaatı parmaq izleri ile tasdıqlana. Bundan ğayrı bir sıra isbatlar, audio ve video yazuvlar bar. Ulükayev özü mahkemede qabaatını boynuna almadı ve taqiqatqa qol tutmağa azır olğanını bildirdi. Ulükayev iqtisadiy inkişaf naziri vazifesini 2013 sene iyünniñ 24-ünden becere edi. Bundan evel o doquz yıl Merkeziy banknıñ reis muavini olıp çalıştı. Eki biñinci seneden 2004 senegece o maliye naziriniñ birinci muavini vazifesinde çalıştı. Qırımda qanunsız yerlerde ticaret ile oğraşqanlar içün para cezası eki kere köterildi. Yalta şeerine eki şifahane keçirildi. Bu ve bir sıra diger qanunlar bugün Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ beşinci sessiyasında muzakere etildi. Qırım parlamentiniñ toplaşuvı çerçivesinde qanunsız ticaret içün para cezasınıñ yüksetilüvi aqta qarar qabul etildi. Böyle yerlerde ticaret ile oğraşqanlarğa para cezası eki kerege arttı, bu eki biñden dört biñge rublege qadar. U nas dve popravki, oni podderjany profilnym komitetom. Голосуем за данные поправки. Прошу поддержать. За 64 решение принято. Bunen bir sırada Devlet Şurası, Nazirler Şurasına Yalta şeeriniñ belediye mülkiyetine eki yalıboyu şifahanelerni bermek aqta qarar çıqardı. Qırım Cumhuriyet sağlıq qorçalav naziri Aleksandr Golenko aytqanına köre, tibbiyet yardımı standart şekilde berilmesi içün yarımadamıznıñ tibbiy müessiselerine on sekiz yarım million yaqın ruble kerek. U nas seyças rabotaet 7195 vraçey i 17283 srednih meditsinskih rabotnikov. Obespeçennost vraçami sostavlâet 37,7, pri obespeçennosti v Rossiyskoy Federatsii 37,2. To est mı daje zdes nemnojko vıše, çem v srednem po Rossiyskoy Federatsii. Sredniy medrabotniki u nas 89 protsentov obespeçennost, v Rossiyskoy Federatsii 89,6. Ukomplektovanost vraçami u nas sostavlâet 81 protsent, Pravda, sovmestitelstvo poluçayetsâ 1,17 protsentov. Toplaşuvnıñ çerçivesinde Devlet Şurasınıñ mebusları yüz metrlik yalı kenarında yerleşken obyektlerniñ qayd etilüvine prokuratura narazılığınıñ baqıluvını vaqtınca toqtattılar. Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov qayd etti ki, Mülkiyet ve topraq munasebetleri boyunca parlament komitetiniñ tekrar soravına Rusiyeniñ İqtisadiy inkişaf nazirliginden cevap almaq kerek. Ayşe Şulakova, Edem İsmailov, Millet içün. Aqmescitte Kiyevskaya soqağında yengil araba Park Gagarina cemaat naqliye durağına kelip urdı. Bu aqta bugün Qırım Cumhuriyet boyunca Rusiye İçki işler nazirliginiñ GİBDD idaresiniñ matbuat hızmetinde haber ettiler. Mersedes arabasınıñ aydavcısı Moskovskaya meydanı tarafından Tolstogo soqağı tarafqa yol alaraq, belgisiz sebeplerden qarşı yolğa çıqtı. Anda yol çetinde piyade insanğa kelip urdı. Qaza neticesinde piyade elâk oldı. Bu yerde GİBDD hadimleri çalışa. Canköy rayonınıñ Bay Könçek köy mektebi qapalacaq, çünki mektep binasında bulunmaq sadece havflı. Bu sebepten yerli sakinler raatsızlanalar, çünki qomşu mektep sekiz kilometr uzaqlıqta yerleşe. Toplaşuvda ana-babalar öz memnüniyetsizligini bildirdiler. Bu aqta mühbirimiz Sultaniye Sitakaeva. Bay Könçek köyünde yekâne mektep qapatılacaq. Canköy şeer memuriyetinde mektep binası qazaiy alda bulunğanını bildirdiler. Amma ana-babalar ve talebeler mektep kapital tamir işlerine muhtac, dep qayd ettiler. Şimdi başlanğıç sınıflarnıñ elliden ziyade talebesi mektep avtobusında Mayskoye köyüne qatnaylar. Ana-babalar mektep qapatıluvına ve talebeler başqa mekteplerge keçirilgenine menfiy baqalar. Olar öz küçleri ile kerekli paralarnı toplap, mektepte tamir işlerini keçirmege azırlar. Мы gotovı, naşe selo gotovo skinutsya, pomoç. Восстановить şkolu ili kak sohranit eyo. Mektep müdiri Svetlana Gabuşkina qayd etti ki, mektep qapatıluvınıñ sebebi bina qazaiy alda bulunğanı. Mektep 1947 sene qurulğan edi, Ulu Vatan cenkini kördi, 79 yıl devamında bir kere de tamir işleri keçirilmedi. Mektep müdiri aytqanına köre, binanıñ damı er bir ande tüşe bile. No tak kak zdaniye naşe avariynoye priznano i vıpolneno ekspertnoye zaklüçeniye, to naşi deti po zayavleniyu roditeley raspredeliliz v dve blizlejashie şkolı, eto munitsipalnoye obşeobrazovatelnoye uçrejdeniye Mayskaya şkola i munitsipalnoye obşeobrazovatelnoye uçrejdeniye Mayskaya s krımskim yazıkom obuçeniya. Deti raspredeliliz v ravnıh dolâh, 26 i 25, to est vsego u nas 51 uçaşçiysa. Yerli sakin Elmira İsmailova tarif ete ki, köyde ne tibbiy noqta, yani medpunkt, ne medeniyet evi, ne de poçta bölügi bar. Endi mektepni de qapatmağa isteyler. Потому что район считает, что нецелесообразно в нашем селе делать ремонт или построить новую школу, если результат экспертизы был дан на демонтаж здания. Но там были еще рекомендации, что сделать проектно-сметную документацию на строительство новой школы, так как село у нас большое. Вот, более тысячи людей у нас проживает. Canköy rayon memuriyet başınıñ muavini Alla Ponomarenko ayttı ki, bu sene Rospotrebnadzor mektep binası ile qullanmağa izin bermedi. Bina harabe alda ve anda bulunğan balalarnıñ sağlıqları telükege oğratıla. Школа двухэтажная. Второй этаж не эксплуатировался много лет уже. Значит, в этом году мы получили техническое заключение специализированной организации, которая нам подтвердила, что эксплуатация школы этой невозможна и школа должна подлежать разборке. Üç balalı ana Olga Voloşinets ekspertizanıñ neticesinen razı degil. Balaları başqa mektepke barğance nasıl qıyınlıqlarğa rastkelgeni aqta tarif etti. Это в 6 часов они встают. В 6 они встают, в 8.30 отсюда уезжают, полтретьего они приезжают. И представьте, целый день мерзнут. Они больше стоят на остановке, боятся не опоздать на автобус. У нас большое население детей, очень большое количество детей. Мы на первом месте по рождаемости. Я говорю, нас хвалят за то, что у нас очень много детей. Но в наше село никому не нужно. Куда нам уже идти, я не знаю. Baykonçek köyünde yañı mektep qurulacağı aqta şimdilik bir şey belli degil. Amma endi kelecek sene köyde 120 yerlik modul bala bağçası yerleştirilecek. Sultaniye Sidakayeva, Enver Ablezis, Millet içün. Matbuat ve kütleviy kommunikatsiyalar boyunca federal agentliginiñ yardımınen Moskvada Na televideniyi adlı 20. yubiley halqara kongress öz işini başladı. Üç bilinmez musafirleme, regionlar, reklama, ölçevler. Kongressniñ çerçivesinde Vladimir Zvorıkinniñ adını taşığan dörtünci premiyasını berüv merasimi olıp keçti. Bu premiya teleradioyayınlav saasında ilmiy ve müendis qararlarında irişmeleri içün berile. Kongressniñ reisi NAT-nıñ prezidenti Eduard Sagalayev. Kongresste Millet telekanalınıñ vekilleri de iştirak ete. Ayrı bir diqqat raqam yayınlavda regional kanallarnıñ yayınlav meselesine ayırdılar. 2018 senesi muqayese signal söndürilecek. Esas yayınlav yoldaş ve kabel televiziondan amelge keçirilecek. Birinci ve ekinci multiplekske kirmegen telekanallarğa ait ola. Amma bu mesele Qırımda yüz bermeycek. Çünki bizim cumhuriyetimizde üçünci multipleks faal sürette inkişaf ete. Bugün Millet telekanalı raqam ve muqayese 401 sputniginde yayınlay. Qırım Cumhuriyetiniñ ekologiya ve tabiat resursları naziri Gennadiy Narayev nedra qullanıcılar ile toplaşuvnı keçirdi. Nasıl sualler muzakere etilgeni aqta Safiye Şukurova devam ete. Qırım Cumhuriyetiniñ ekologiya ve tabiat resurs naziri Gennadiy Narayev tabiat edekler ile qullanıcılarğa muracaat etip, bütün litsenziyalar qanun boyunca berilgeni aqta bildirdi. Bundan da ğayrı, o qayd etti ki, nazirlik yañı karyerlerniñ peyda oluvında tarafdar degil. Gennadiy Narayev tabiat edeklerniñ qullanıcılarına Qırım sakinlerine diqqatlı olmağa rica etti. Problem dostatoçno mnogo v každom munitsipalnom obrazovanии. Что вы готовы там где-то дорогу построить, где-то участвовать в водообеспечении населенного пункта, в сфере обращения с отходами производства, потребления, готовы внести свою лепту. Все это приветствуется, и руководители вас, как правило, поддержат, потому что они понимают, что вы готовы зарегистрировать свое предприятие на территории того или иного муниципального образования, что это увеличивается доходная часть бюджета, создаются новые рабочие места. Но вот необходимо эту позицию проводить разъяснительную работу с местными жителями. Nazirlik tarafından SanPin qaidelerine deñişmeler kirsetilecek. Endiden karyerler köylerden bir kilometr mesafeden yaqın yerleşmeycekler. Hatırlatamız, Aqmescit rayonınıñ Ağaç Eli köyünde çaqıl karyeri köyden 300 metr mesafede yerleşecegi planlaştırılğan edi. Есть определенные нормы Санпина, которые регламентируют расстояние размещения объектов недропользования от населенных пунктов. Это от 100 до 500 метров и так далее. Наше предложение такое: при подготовке новых участков недр давайте будем опираться не, не, не сан, на Санпин, а обычную житейскую логику, чтобы минимум был минимум километр до ближайшего населенного пункта, чтобы у нас эти вопросы и проблемы э, не возникали. София Шукурова, Эдем Исмаилов, Руслан Хохлов, Millet içün. Çöplük meselesi Qırımda yaşağan adamlarnı endi çoqtan raatsızlay. Al-azırda Qırımnıñ mesken yerlerinde 250 daimiy çöplük svalkaları yerleşe. Öyle çöplük obalarından birisi Accı Qal köy şurasındadır. Mında çöplük ketirip taşlamaq yasaq. Lâkin yerli sakinlerni bu toqtatmay. Keçenleri bu yerde qanun bozğanlar da oldı. Bu yerden bizim mühbirimiz Sultane Mecit. Acı Qal köyünde çöplük obaları adamlarğa raat nefes almağa bermey. Büyük meydan qırıq şişelernen, çeşit türlü çullarnen, paketlernen, plastik qalıntıları ve çeşit çöplükler ile tolu. Bu qanunsız çöplük obasını qapattılar, amma adamlar bu küngece mında çöplük ketirip atalar. Bu sebepten taqiqatlar keçirildi ve qanun bozğanlar da endi tapıldı. Вот они, они выгружали при мне. И все. А вы что делаете, мужики? Привезли, ждем начальника. Вы мусор выгрузить, да? Мы не выгружать не буду. Я сказал, я приеду, но я выгружать ничего не буду. Taqiqat bir afta devam etti. Qırım Cumhuriyetiniñ Krımekoresurs adlı devlet müessisesi hadim Denis Volkov taqiqat aqqında tafsilâtlıca tarif etti. Была поставлена начальством задача пресечь незаконный вывоз мусора на свалку. Я 2 дня наблюдаю за, за этой свалкой, и вот сегодня удалось э, поймать машину, соответственно, проследить и заблокировать въезд. В селе чистенько, зафиксировал похожую машину, проследил за ней, все, подъехал сюда вот э, к сторожу, заблокировал и побежал быстренько смотреть, что они делают. Соответственно, все, после чего я вызвал мили- э, полицию. Когда я приехал, э, и после того, как я вызвал сотрудников полиции, э, так как они не находились в моем поле зрения, они все убежали. Qanun bozğanlar aşıqıp saqlandılar, amma bu yerde olarnıñ yük maşinaları qaldı, çünki çıqış qapatılğan edi. Amma olar episi bir para cezasını töleycekler. В рамках административного расследования будет отправлен запрос э, в ГИБДД о собственнике транспортного средства и э, будет привлечено к административной ответственности по статье 8.2. Э, Ну, если это юрлицо, то от 100 то до 250 штраф. Если это будет гражданин, то от 1000 до 3. Yerli sakinler olarnıñ evleri yanında çöplük obaları olğanına alıştılar, amma episi bir yerli akimiyetten yardım soramağa toqtatmaylar. Там жгут резину и кости и все остальное. И собаки вот эти вот бегают к нам сюда в деревню. На улицу просто невозможно выйти. Надо, чтобы дети всегда были под присмотром на улице. Потому что так их сюда вывести кого-то, это ну, очень страшно, просто-напросто. Очень бы хотелось, чтобы наши представители приехали, даже к нам бы в деревню пообщались бы, увидели вот эту свалку и просто ее хотя бы закрыли. Зарема Берберова 26 yıl devamında Kamışinka köyünde yaşay. Onıñ sözlerine köre, er yıldan çöplük obası arta. Çöplükler çevre-çetke darqala. Böyle yer yanında yaşamaq ağır ve havflı. Köy etrafında qıyıq köpekler peyda oldılar. Olar endi defalarca adamlarğa ve ev ayvanlarına ücüm ettiler. Одно время очень много диких собак было, даже нашу козочку вот разодрала со свалки собака. Прибегала сюда, и такую хорошую уже котная козочка была, ее разодрала собака. Yerli akimiyet bu mesele çezilmesi aqqında tüşüngence, yerli sakinler ümüt etip beklemege muhtaclar. Biz öz nevbetimizde bu meseleni talil etmege devam etecekmiz. Tafsilâtlarnı nevbetteki levhamızda seyir etiñiz. Sultane Mecit, Edem İsmailov, Millet içün. Aqmescitniñ Krımskaya pravda adlı soqaqnıñ çoq odalı evinde niayet lift çalışıp başlaycaq. 20 yıldan berli ev sakinleri doquzıncı qatqa cayav qatnay ediler. Yaqın vaqıtta olarnıñ bu meselesi çezilecek. Tafsilâtlarnı Abdulla Acıosman bile. Şeer memuriyeti yataqhanelerde kapital tamir işlerini alıp barmaqta. Onıñ terkibine dam, lift donatmalarınıñ avuştırılması, fasad kirmekte. Bu işlerge 260 million ruble ayırıldı. Krımskaya pravda soqağında yerleşken doquz qatlı evde 18 yıl devamında lift çalışmay. Çoq kvartiralı mesken evde tahminen 80 kvartira sığdırıla. Doquzıncı qattan aşağı cayav çıqıp tüşmek qıyın ola. Ondan ğayrı, podyezlerde pek suvuq. Ev sakinleri bu meseleni çezilmesi aqta bütün ümütlerini coydılar. Kamerağa vaziyet aqqında izaat bermege red ettiler. Çoq yıllar keçken soñ, niayet, liftniñ tamirlenmesi başlandı. Полностью будет изначально меняться конструктив шахты, делаться сейсмические пояса. То есть раньше были при Союзе еще ГОСТы определенные, когда сейсмопояса находятся на расстоянии друг от друга 2,4 метра. По новым там нормам таможенным это полтора метра. То есть полностью переделываются шахты, будут установлены новые лифты, лебедки, двери, наличники на двери, будут машинные отделения восстановлены, везде будут поставлены противопожарные двери согласно Таможенного союза. Çoq qatlı evde eki lift bar. O, köterilme mehanizmlerden başlap, lift qapılarına qadar yañı donatmalarnen temin etilecek. Unitar devlet müessisesiniñ müdiri Aleksandr Kolmogorov ayta, yañı yılğa yaqın bu evde lift çalışıp başlaycaq. В связи с тем, что у нас контракт с генподрядчиком, на сегодняшний день установлен это 15 число, но если там будут какие-то небольшие отклонения, там несколько дней, мы, думаем, решим этот вопрос, но то, что эти лифты должны смонтированы в этом году, и на Новый год люди должны, так сказать, подняться в своих лифтах на этажи, это одно, будет точно. Aytılğanı kibi, çoq qatlı evde damnıñ tamir etilmesi boyunca da işler alıp barıla. Ev sakinleri ise ümüt ile mesken şaraitleri tez vaqıt içinde eyileştirilecegini bekleyler. Abdulla Acıosman, Fadime Seytmamut, Enver Ablâziz, Millet içün. Bugün pelvan Camşit İsmatillayev öz doğğan kününi qayd ete. 33 yaşındaki sportçı Ginnes rekord kitabına kirsetilgen yekâne qırımtatarıdır. O belli pauerlifter. Sportçunıñ mukâfatları aqqında Sabriye Halilâyeva tarif ete. Sabadan başlap İsmatillayevler qorantasında azırlanalar. Sofralar donatılğan. Ananeviy qırımtatar qavesiniñ qoqusı. Sofra başında sportçunıñ yaqın soy-sopları. Tek Camşit yoq. Qapı taqıldadı, mına, otura. Qolunda bir top gül. Olar 33 yıl evelsi ömür bağışlanğan insanğa, anağa bağışlana. Emine hanum ayta ki, onıñ beş balasından er biri öz doğğan künü anasına güller bağışlaylar. Tebessüm ile ana Camşit doğğan kününi hatırlay. Kattakurgan hastahaneniñ ekimleri pek taaciplengen ediler. Он родился без пятнадцати два ночи. Но он родился 4300 килограмм. Вес у него был огромный. И тогда, когда он родился, ну, это 83 год, тогда в родильном зале медсестры, это Узбекистан, город Каттакурган. Медсестры между собой говорят, ничего себе ребенок, он, наверное, необычный ребенок будет, он что-то будет такой сильный. Camşidniñ refiqası, onıñ ömür arqadaşı Safiye er daim sportçınen beraber. Safiyeniñ sözlerine köre, Camşid tek muvafaqiyetleri sportçı degil, o, eki egiz evlâtnıñ, İsmet ve İzetniñ diqqatlı babası. Что его мысли в его голове, это замечательно, я всегда поддерживаю, всегда я уверена в том, что если он хочет, он это сделает, он сможет, это бесспорно, обязательно. Camşidniñ babası Bahrom oğlu ile ğururlana. Oğlunı sportqa bergeni aqta bir vaqıt peşman etmedi. Er vaqıt men size bolara bolara bahıt tileymen. Ey, qalıñız, sağ er vaqıt, her vaqıt sağ qalıñız. Camşidni doğğan künnen hayırlamağa onıñ aptesi Fatime de keldi. Onıñ fikrine köre, kiçik balalar Camşidke oşamaq istey. Кто занимается спортом, тот в жизни у него удается все многое. Вот у меня растут дети, у меня три сына, и я бы хотела бы, чтобы они тоже спорту уделяли большое внимание. Episi hayırlav sözlerden soñra sportçı idman etmege yol aldı. Elbette, bunsız olmay, ğalebeler idmansız qazanılmay. Tanganen oturuvlar, ayaq idmanları, yükseklikke atlavlar. Camşid sportzalda afta devamında beş kere çalışa. Bundan ğayrı, deñiz yanında da idmanlar keçire. Mında çapuv ve diger sport meşğuliyetler yapıla. Kün-künden idmanlar mürekkepleşe. Есть люди, которые мотивируют, и есть события, которые мотивируют. Это семья, это дети, это супруга, это люди, которые заботятся о тебе, люди, которые всегда с тобой рядом, которые даже вне семьи, ребята, которые окружают меня, они всегда мотивируют, всегда говорят, не останавливайся, двигайся. На самом деле, таких наверняка людей много, которые могут так же, но просто я, видимо, в нужный момент, в нужном месте оказался. И вот получилось так, что такой какой-то успех пришел. Camşid ayta ki, pauerliftingnen ğayrı şarq medeniyetinen oğraşa. Pauerlifting sportçısı Holi adlı Indiya ötkerilgen boya bayramnı pek seve. Onıñ tanışları Camşidni dicey olaraq da bileler. O, daa davul çalmağa seve. Meraqlı ki, Camşid Mongoliya adlı filmde aktör olaraq iştirak etti. Onıñ fikrine köre, insan er bir şeynen meraqlanmaq kerek. Camşid dostlarını ile quvet ekstrem sportunda yañı yöneliş uydurdı. Onıñ adı quvet turizmi. А ну, еще раз, друзья предложили. Друзья, это как бы всегда идеи друзей моих, товарищей. Они предложили покорить Ай-Петри со штангой. Вот такая идея пришла в голову. Я не, не знаю, как это получится, но я, конечно, верю, что это можно. Ну, как бы есть опыт такой уже. У меня ходил на дистанцию город Судак и в сторону Нового Света. Вот, и захотелось, вот ребята подстегнули меня на это. Ну, я готовлюсь к этому. Kelecek yılı ise sportçı tren çekmege planlaştıra. Soñra uçaq olacaq. Camşidke muvafaqiyetler tileymiz. Sabriye Halilâyeva, Ruslan Hahlov, Millet içün. Qırım balaları bütün dünya barışığıdır. Onıñ içün Gurzuf qasabasında bu barışıqnı saqlayıq mevzuda kontsert programması teşkil olundı. Bu aqta bizim nevbetteki levhamızda seyir ete bilesiñiz. Qırım balaları bütün dünya barışığı içün şiarı altında keçirilgen leyha bala halqara diplomatiyasınıñ inkişafına doğurtıla. Aqmescit icadiy taqımlarınıñ çıqışları er kesni ayrette qaldırdı, olar sanki, barışıq olsun, cenk olmasın, dep muracaat ettiler. Как сказала одна известная американская и английская актриса Одри Хепберн, в первую очередь в войне страдают не взрослые люди, а именно дети. И это мероприятие, оно посвящено маленьким детям, и не только маленьким, всем детям нашей планеты, потому что дети, считай, в войне, они ну, никак не виноваты в том, в том, что происходит на нашей планете. Вот. И мне кажется, это очень важно, чтобы каждый человек задумался над своими действиями. И если есть какие-то конфликты, их не обязательно выносить на мировой уровень. Мы очень много трудились и пытались, чтобы каждому чтобы каждый человек почувствовал, что на другом конце света у него есть друзья. Kontsertke Gurzuf mektebiniñ talebeleri de memnüniyet ile keldiler. Нам очень важно, чтобы дети наши росли с пониманием того, что значит дружба, что значит мир, что значит мир э, между народами. И, конечно, это очень важно, поэтому мы пришли сегодня сюда. И ждем, ждем от этого мероприятия положительных эмоций. И я думаю, это очень хороший воспитательный момент и необходимое мероприятие для наших детей сегодня, в нынешнее время. Leyha Qırımnıñ Rusiye ve bütün dünya balalarını birleştirmek içün yaratılğan. Kontsertte din adamları da bar edi. Olar qayd ettiler ki, balalar din ve millet mensüpligine baqmadan barışıqsever olmaq kerekler. Мы видим сегодня, что во всем мире, в разных регионах идут войны. Умирают невинные дети, люди. Очень жаль смотреть на эти кадры, которые вот сейчас летят самолеты и сбрасывают эти бомбы. Это даже очень трудно себе невообразимо представить. Не дай Бог, чтобы это не было ни у нас, нигде вообще во всем мире. Teşkilâtçılar bu içtimaiy leyha kün-künden inkişaf etkenini qayd ettiler. Böyle merasimler endi Yalta ve Keriç şeerlerinde olıp keçti. Bizge kelgen adamlar, bizge kelgen balalar tüşüneler, añlaylar, bizim Vatanımızda, bizim toprağımızda, bütün dünyada cenk olmasın, yaşamağa kerek birlikte. Baht yaşamaq kerek. Kelecek içün adlı leyha Qırım boyunca adımlamaqnı devam ete. Noyabrniñ 26-sında aktsiya Or Qapuda, dekabr ekisinde ise Saq şeerinde keçecek. Yekünleyici tedbir Aqmescitte teşkil olacaq, o Baht kök quşağı, yani Raduga şçastya dep adlanacaq. Gülnara Karimova, Alişer Alimov, Millet içün. Böyleliknen bizim yayınımız soñuna yetti. Şimdiki vaqıtqa bolğan malümatlarımız edi. Kelecek haberler informatsion programmasını qaçırmañız, biz ile oluñız. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.